ngwipyaw kabu gara ai Chyoi pra ai ban shani hta, gye sha kawp nga ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni rau sha Karai Kasang hpe nawku daw jau hkying da Karai Kasang a hkrung ai mungga, jen ginen ya na, hkawhkam law jaw saw tsun ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai, du sa ai nu wa hpung sha yawng hpe mung, kabu gara kataw hkrum la nga hku re law. Ya dai ni, ngai laban bat mi, jan jan nang kaw nga sai hku rai nga ai, dai sai bat hta mung nang kaw shang lawm lu ai, dai ni, ngai na, gye sha kaw nga ai, anhte a lit hkam ai nga hku hkra hpa hku nna, ndai bat e, Karai Kasang mungga hpe, karan kachyan nna, nhka hpaw yang jaw, Karai chyeju dum ai. Dai gaw hpaw rai da nga yang, anhte KBC Chyum Jawng Tsanlun Dap kaw nna, Asia mungdan de, machye machyang, jat ai sha n-ga na makam masham jat ai, anhte hpe hkye hkrang la ai Yesu Hkristu shing rai lamu ga de sa hpung jat nna e, tinang a hpunggawng mungga de bai, Madu Yesu Hkristu a nga ai, pru sa wa ai, ginra kaw nna anhte hpe ginlen na matu, manying kaw nna hpang sai hku re. Dai ni gaw anhte grai atsam tsap kawp, sanit ja ja rai nna, shani shagu nna, ndai anhte a lamu ga de hpa hpa ja joi sai. Dan joi ndai lamu ga hpe hpa baw ngu shani ma ta, nga yang gaw, chyoi pra ai lamu ga, hpa majaw chyoi pra ai, Madu Yesu Hkristu shing rai dinghkai wa shara hpe ndai hku na tsun ai. Lahkawng hta gaw, agrin nga ai mari. Yesu gaw anhte mungchying hta ni hpe agrin nga ai htani htana, ndai de hta sa shangai ai lamu ga kaw nna bai hkrung rawt wa chyeju hpe jaw da ai lamu ga rai jaw, agrin nga ai lamu ga, agrin nga ai mare ngu nna, ndai hku shamying ai hku rai nga ai hku re. Dai majaw, ndai Madu Yesu Hkristu shamying ai de, dai ni anhte n-gun atsam jawm la na matu, ga baw gaw anhte ndai laika, anhte program book hta mu lu sai hku re, dai majaw shawng nnan dai re, Madu a chyoi pra ai hkrung ai mungga, npawt nhpang Chyum laika hpe shawng shana re. Hpilipi ni kaw shangun laika daw ba 2 kaji 5 kaw na lu de, hti na re. Hkristu hta e rawng ai myit nanhte hta e mung rawng nga myit ga, shi gaw Karai Kasang a hkraw nsam hta pra nga timung, Karai Kasang hte maren rai nga ai, shingtawng mashun ai hku n nawn ai sha, tinang dai shagawm kau nna, mayam a hkraw nsam dagraw let, shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai. Shing rai, masha a hkawng shingyan lang let, shi hkrung hpe shi shahkrit kau nna, si ai du hkra madat mara nga ai. Kaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai. Dai re ai majaw, sumsing lamu lahta tang na, dinghta tsang na hte katsan ga na lahput yawng hte gaw, Yesu a mying nsang hte hput di nna, Yesu Hkristu gaw Madu rai nga ai, nga nna shinglet yawng mayawng hte gaw, Wa Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara kajai ginhkawng nga u ga, Karai Kasang gaw shi hpe shagrau nna, amying shingteng yawng mayawng hta grau ai amying nsang jaw da wu ai rai nga ai. Ya dai ni gaw, nye a buga de na hku nga jang gaw, dai ni anhte Malaysia ni shawng ndai Madu Yesu Hkristu a sa du hkawm hkan sha ai lamu ga, shawng nnan na e, akahtet hkoi hkoi re ai shiga mungga hpe nanhte shawng hkam la sai ga rai nga ai. Hpa majaw nga yang, nye buga de rai rai n wa, nanhte shawng wa ai majaw, ndai ngu wa mung, ndai Israel ga na hkrun lam matsun hte Karai Kasang mungga hte karan jan jaw rit, dai chyeju kaba hku re, ya dai ni gaw anhte nang gaw gaw nau wa shana a hku n rai, ya anhte dinghpring mungga shaka, hkungran la na ndai mung ning, ready, myit da, myit da, na jang, bai la shi na tai re, myit hkrum ai hte a tsun tsun na re. Dai ya, ya myit tsun sai hte maren, shawng nnan e, ndai Israel mungdan hta e, anhte hkra hta yu shaloi gaw, gaja wa, ndai Madu Yesu Hkristu shing ai si hkai wa lamu ga shara shagu hta e, langai hte langai, shara ni mung lamu ga langai n nga hkrat ai shara langai ni ma n nga lam hpe mu lu hku nga, ndai anhte hpe woi wa ai gai bang manu mana, ndai Chyum laika, pra ga gaw anhte she, Chyum laika hti na a ten la la ai, anhte gaw lam hkawm let dai Chyum laika hti ai gaw, Chyum laika hkawm let, Chyum laika hti, dai hku akyu hpyi Chyum laika hti, yawng hku hku ra ra lam hkawm let, Chyum laika hti let du ai gaw, dai hku na hkra hta ai nga. Dai majaw gaw, anhte gaw ndai, kau na gaw ndai, Mahte laika daw kaba 18 kaji 6 htai hkaw ai, hpa baw tsun nga ta nga ai gaw, ndai ma ni hpe lam shadam ai, sharin ma ni hpe sharin shut kau ai ni, tinang a du hta htum rin kaba, noi na hte sumru na hte jahkrat nna, daram mara, ari kaba ai nga, dai shara du hku nga, kaja wa htum rin na naw nga, htum rin na dai gaw, dai htum rin dai gaw, kaja wa, masha langai mi hpe sharin shut jang gaw, ra rawng ai lam wa gaw, yubak mara, ari gaw, grai lam re lam hpe, ndai Yesu gaw ndai ma ni hpe sharin ai shara, htum rin kaba, ya jang atawng apa nan na, ya ngai sumla grai kayat da, nanhte n lu madawn nga, sumla rawng hku da, bat rawng hku da, kayat da. Ning rai gaw, dai sha n-ga nan dai, tsabyi rin ai htum rin ngu, ndai anhte ni jawng rawng kabaw ai, kabaw ai htum rin. Moi na ni gaw htum rin ai jak hte n re ai ga, dai htum rin kabaw nlung, dai kaba langai she, ndai anga gun ai zawn zawn, kawng nga gun yang na, ndai, a gaw nga ra, nga leng law kaw na nga gang, dai gaw, she gaw sha 30 gang kayin ai hku wa, dai gaw, tsabyi ing na, tsabyi lui na, shara na, nga, nga, ning re, dai na she, ning re na, dai shara kaw na, Yesu gaw, kaja wa tsi re nga, Chyum laika hta hku sup hte nga, dai hku sup tsi dai ya, ya nga gaw nga, dai sha sai wa kaw na gaw mara, mungkan ga na, myen ni na, yoga man dan ya, alung kyau de nga, mai hku rai nga, dai gaw anhte hpe woi htu, htu na, htu hpang na htu, langai mi n kyep ndai rai nga sha lu. Ya ngai dai, la ma, ya ngai u, yan hpung kaw nta nang tsin lu ya, lu lu. Ning re, kaja wa Yesu gaw tsi re nga, tsi sha le tsi taw nan re hku nga. Ning re lamu ga de, ndai sha de, dum na hku rai sai. Rai nna, ndai, wora bum ngu ai, ndai, hpyen, ndai Palestine ni hte, ndai, Ju ni nga ai shara, jasi nawng, jum nawng, hkyet hkyet hkyet, dai jum nawng gaw, gade mi gumhtawn hka de, gade mi tsin, mayu tim n tsing ai yaw, shi a waw taw ai yaw, dik hkra, chyam mi tim shi hkrai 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 a waw taw, hpa, hkrit n tsang ra, ndai jum nawng de hku ai. Ndai gaw, ndai Arab hpyen ni hte Palestine ni a lamu ga hkrit, kaw na gaw ndai, lakum hpun, Zake wa, lakum hpun lung na, masha Yesu hpe lung yu nna, lung ai hpun nga ai, dai gaw n mai sa hku nga, ndai Palestine hpyen ai manam ga jep ai. Kaji mi n mai sa hku nga, dai yang anhte de sa yang, anhte mung jet de kai, ndai palawng shagu ni mahkra hkra, tsi maret, ndai maret she maret, yu she yu, ndai mahkra, ndai raw shangun, dai ram jet. Dai majaw gaw, ndai mungdan hte sa na lu loi gaw, n loi nga, ya gaw, ndai gaw, Israel ga du ni nga ai, n du ni a du de ni ndai. Ning re shara de, ndai jum nawng de, jum nawng gaw, hkyet mat wa, mungkan e sum dik ai hkyet ten ya gaw, manam ga hkyet mat wa ai daw de, rai nga sai, rai na jum tawng a hkrawk hkrawng nga ni re, ndai na, mi hkye tawng zawn zawn ni, hte hka ga gaw, Dai hku pa mung naw, rawng nga ai. Ndai de, ani anhte gaw, ndai hpyen ni a, Palestine hpyen ni hte, ndai Arab ni a, shada da, hkungga na hkra hkat ai. Dai kaw na, lai jang gaw, shagrin ai shagrin hkat ai shara. Mungdan hpe langai hte langai, ku hpe ku hkam ai lam hpe, galaw na, ku lu re. Dai kaw na gaw, anhte bai di ma taw, anhte Yawdan hka, Yawdan, ya ngai gaw Yawdan hka hkawk kaw na, na Yetan hku na grau hkak ai. Hkru hkra mu lu nna, manang nang ni mung maja ai, ja kun, ja kun ai ntawng ni chye na htaw, git kaw yawng, de, shanhte a bai n kaw kawkla, kawkla a yawng jahkrat kau. Dai gaw ga, a gara hku gun wa na ta, nga jang gaw, ngai hpe gaw, shama kaba hku ja bu gaw hpa wa ngai hpe, hpai ye ngai, ngai hpai sa shaloi hpaji jaw ai. Ye kaw na shanhte dachyip dawk ai, i, hka bu de atsawm sha dai kaw dachyip dai kaw bang mu, dai kaw bang na u, a se bang u, bang mu, i wa. Bai, tit nga na mu, ra hku raw ra ta nga, ndai, achyang ni re mai sau, ga hpun de shawng makai kau, makai kau, de hpa gaw, wora chyu chyu achyang hte bai, atsam myit, myit kau, labu chyang zawn zawn le, palawng chyang zawn zawn, mungshi chyang zawn hku, hpe bang na dan, anhte gun gaw tim, dai wora gaw, n mai, dai yang, bai manang ni gaw sadi, htawng wa, let hkat let guglak, an bang kau, amyu myu, ya ngai gaw, hpa pyi ga, nga yang, dai ni anhte ndai Madu Yesu Hkristu shangai ai shara hta mana maka ndai Yawdan hka, hta e anhte gaw kaja wa ndai rai mung, ndai Yawdan hka gaw Suri a hpyen ni, amyu ni makawp maga da lamu ga, ndai lamu ga makawp ai hkrai hkrai lamu ga, anhte Wunpawng sha ni gaw Kachin sha ni gaw makawp na, ya dat maw hkyen nga, hkrai hkrai ga de gaw dai gaw she rai nga ai. Dai ni gaw, ndai Yawdan hka kaw e, anhte sa du kawan ai, anhte madu kaja wa, ndai Madu Yesu Hkristu, ndai shi hkam la na i, dai Yesu Hkristu Yawdan hka kaw e, sa du kawan ai hku rai sai. Bai na, na, ndai Yesu gaw dai Yawdan hka kaw hkalup hpa mai, ye hka kaw nga na htaw hkum pyi n tsaw ai hte, nga tsan lun hkum de, hkawt sit nna masha mung mung jan jan ndai hka, dai hku na hpau tsun na, dai hkum dai, du ai hku nga, dai kaw ma, dai kaw na, ga kaja wa, dai ni, raw, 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 lamu ga, anhte hpa ndai chyum dai ga kaw hti na, manu mana, shingran hkaw na, kaja wa na mungdan, kaja wa ya lamu ga gaw hkrat hkrat, jaw taw nga ai hpe, dai ni anhte sakse hkam nga lu na re. Dai majaw gaw, anhte gaw, anhte hpe, shangai chyinghkai wa ai lamu ga hpe chyoi pra ai lamu ga, anhte matsun na ga dai, chyoi pra ai lamu ga, bai na ya, ahkring nga mare gaw Yesu shangai ai mare hpe, htani htana anhte hpe asak hpe sa gindin ya, sa hkye la shara hpe ndai hku na shamying ai hku rai nga ai re. Grau na gaw ya, anhte ndai Yesu hpung kaw ntsa jen nna, si hkam ai shara ni, hkra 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 ni chye, wora anhte sumla kaw yu nna, joi yu, kaja wa nan rai taw nga hku nga, byin e Yesu wudang ntsa si hkam ai ni, Roma ni a Baibul gun sat ai na, dai lagut hte damya wa yan a lapran gaw, Yesu gaw lapran gaw re anhte yawng chye nga. Dai gaw du ai hku nga, shaloi gaw dai gaw, hpa baw rai ta nga yang gaw, dai Yesu hpe galun san ngu na bai jahkra la na le shi e tawn da ai shara, Yesu hpe atsawm ma bai kashen la, dai ni n chye hku dai gaw shang ai, na yi hkum kawng tsun la la ra, dai gaw, dai gaw kaw she dai Yesu wudang ntsa, si sai pa jahkrat la dai gaw, dai kashin ai shara gaw, dai ni gaw, dai gaw, shaman chyeju la nga, abaw hte galoi gaw, galoi arut dai gaw, arut, hpaje hte arut gaw, ngu gaw, dubet wa sa, bai bang na, arut la, chyeju la nga. Dai gaw, ning re sha ya, ru nga nga re. Hpa na Yesu e lut da lu, Yesu hpe lut da lu, Bai na Yesu a lara hpe lup ai dum nta ni, ya dai ni, Yesu gaw ndai zawn anhte a matu gaja wa shagrit shanem nna, ning re kaw sa shangai yang lamu ga hpe, dai ni anhte yawng mi sa n-gun la ma, Chyum laika gaw mu ai hte hkaja ai sharin la sha n-ga na, ning re de, dai ni anhte gaw n-gun sa la mai nga ai, ngu na mung n-gun gaw tsam hpe hku re. Bai na, ya ndai Yerusalem, Yerusalem nga, ndai Yerusalem, Yerusalem a ndai Israel, ndai Yerusalem kaw Israel masha ni, dai ni, anhte yawng hte nga dai Israel masha ni hte, ndai Palestine ni gaw galoi mung, gap hkat na matu ri ri rai nga. Dai gaw, hpa gaw da nga yang ndai, ya nat ngu anhte hpe woi hpang wa wa shi, hpan htum ai shi hpyen du kaba re shi gaw, mi gaw anhte yu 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 yu, rai nga gaw, n rai nga, shi gaw, Israel ni gaw, yawng myu tsaw myit, yawng gu gu ra ra, yawng rawng ra, yawng hpyen na galaw, nawk ni mung, 87 shintat yu jang, masahkawng ni, la ni gaw masum, dan dan tut na galaw ni na ni, ana jawng rai ngut ai ni, jawng ma shagu la na hpyen du wa galaw, ana shanhte gaw ndai hpyen du kaji kahpaw, kaji hkrit ai timung, si ai lam gaw, laika ga da gaw, maren sha ga da ai. Si ai gaw maren sha re, hpyen ngu gaw maren sha re majaw, ginhka ai lam, nang ren kaba, ngai ren kaji ai ngu nna maren sha, yan e shanhte myit hkrum ai majaw, shanhte a amyu hpe tsawra gaw, magam, hpyen na ndap gaw, yawng, amyu tsaw myit hpa ai ndai hku na shanhte gaw myit hkrum mang rum ai hte, ndai hku na e, tinang a lamu ga hpe makawp maga na matu ndai hku na e, hpyen hpe gasat na matu, amyu langai mi gaw hpyen gasat ra ai, amyu langai mi gaw lamu ga lu ra ai, amyu langai mi gaw shanglat ahkaw ahkang, tsep hkaw ahkang ai chyeju ndai lu ra ai, amyu langai mi gaw machye machyang, hpaji janmau degree, sutgan ja gawm gaw mungdan ngu ai ndai hpe manang wa n sa up hkra, tinang nang de kung kung rai hkra na nga ra ai. Bai na Israela, Israel masha ni gaw amyu a ntsa sadi n hpren nga, nang sadi n hpren ai, langai mi n hpren ai. Bai na, shanhte gaw ndai Karai Kasang shangun ai, Karai Kasang amyu langai mi shatai ai, anhte amyu langai, Karai Kasang gaw masha amyu hte amyu sa shatai ai, ndai amyu hpe anhte dat ai yang, Karai Kasang e dat ai re, yu ai masha. Ya nkau gaw ra ga de, n kam n sham ai nga nga ai de, Yesu shangai gaw, n kam ai naw nga nga, dai gaw shanhte a mara sa ai. Ya hpa na, ndai Israel masha ni gaw ndai hku na, tinang a amyu hpe nhkawk nhka na, ndai hku nna hku re, ya ngai dai ni, ndai Israela hte nna, grai lu ai, rai timung, aten nau n nga majaw, ndai Israela gaw ndai hku sa. Kaya gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe bai yu yu shaloi gaw, ngai ga baw lata ai i, grau na gaw, anhte, ndai, dai ni na aten hta gaw, Madu Yesu Hkristu anhte a matu shagrit shanem nna, anhte hpe hkye la hkrang la ai ga baw rai nga hku re, shagrit, Hkristu a shagrit shanem ai hte galu kaba bawng ring sa wa ai lam, bawng ring gan ga galu kaba dam sa na matu ndai dinghta ga ai Karai, Yesu gaw Karai Kasang kasha re ai, ndai re ai, shi gaw dai Karai Kasang kasha re ai hkrat re ai majaw, ndai ngai woi sa wa ai, ngai hpe shangun ai ni Kawa ni Karai Kasang gaw, ngai hpe ndai dinghta ga shi amyu hpe bai bawng ring galu kaba gan da na matu gaw, hpa baw kasi shagrit shanem ra hku ye. Ya nkau mi gaw myit, ndai, ta ting ai, nkau mi gaw gumrawng ai, nkau mi gaw tinang hkrai tinang grai chye dum, tinang hkrai tinang n-gun sha dum, tinang hkrai tinang lu dum, tinang hkrai dum, nga mayu, ning re ai lam gaw ndai gaja wa awng dam ai padang n lu la ai lam, mahkrun re lam hte, Hpilipi hpung masha ni kasa Pawlu gaw dai hku tsun nga ai. Dai majaw, Hpilipi hpung masha ni hpe kasa Pawlu gaw hpa baw tsun ai ta nga, kaja wa nanhte anhte yawng Madu Yesu kaw rung ai myit masin na, anhte kaw yawng rai na, shi hte maren anhte galu kaba na, ndai tsun nga. Madu Yesu Hkristu gaw kaja wa shagrit shanyem ai, anhte a matu shagrit shanyem ai majaw, dai ni hpe, pyi hkye la nna, awng dan na bai hkrung rawt wa, dai, ndai shaman chyeju, ndai hku anhte gaw dai ni sharin la ai hpe, mu lu nga hku re. Rai nna gaw, Karai Kasang a amyu ni re ai, Karai Kasang a kashu kasha ni re. Dai wa anhte a kashu kasha hku n nga, tinang hkrai nga hku Karai Kasang amyu n re hku nga, dan jau, Chyum laika hta hpa tsun yang, Yesu gaw yin nga, ngai hpang maga de n nga ai wa gaw, nye a hpunau ga n nga, ngai hte ahkying dingding n re ai wa gaw, ayai ayak n nga re. Ya Yesu ndai ni anhte tsun, dai ni anhte mung, anhte chyum, tinang na, myen mungga kaw na ya, myen mungdan langai, ya ndai lahkawng, ya ndai masum, ya masum sa na majaw, ri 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 ri, ya dai ni kumhpa mi she la hkra hkra re, hkun hkawna la na gade, nang kaw du ai yawng hpe sa na, myit mada da, ta ting ngan da, a hte kun rai na, myit da ting nga ai. Ndai, Yesu a shagrit shangai Karai Kasang a mungga hte, ya ngai ni na hkran hkawm yang, ngai gaw ndai Wunpawng nga, Wunpawng hku nan hkawm ai hpe Jinghpaw, mara mara hpa he, la ngan kaja mahkat nna she, ana hpang gaw, hkam htim daru wa hpa, ngai hte kajaw gaw, ngai ndai Jinghpaw hkaw jaw nang Jinghpaw re shi ten re ai nga, yu, nanhte Jinghpaw ni ngai gaw, Jinghpaw hkaw hkaw gaw, shi ten mi awk de sa na shara n chye ga, nang na gaw re ga, dai shi grai galaw manang ni gaw n chye, shi gaw, ndai nang gaw na, Malaysia ga n chye ga, shi gaw dai ni hpe, woi ni kashu gaw, sa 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 sa, ngai chye da we, nang nang ga de woi gaw na, wo de sa gaw, wa ra gaw, Malaysia ga ga gara gaw, sa na, sa na, kalang lang ga n chye, tinang na amyu hte ni gaw naw, amyu n re hku, masha ni hte kayawng hkawt ai hku, makam masham n yau na hte ngai tsun nga ai hku re. Ya Yesu Hkristu gaw shi kaja wa anhte hkye la hkra na wa, kaja wa, ya myit ngai n tsun ai nawk nga, ndai Yesu shangai wa bai le Herod hkawhkam wa a bum kaw lu na, dai gaw, jan ja ai law, tsaw ai law, dai gaw, hkrit dik ai law, nanhte ya ngai sumba de, ngai mau na lam ai sa, dai gaw du hku ma. Nanhte Yesu shangai wa gaw, anhte a matu shagrit shanyem ai ni gaw mai naw ma na, shagrit shanyem ai, a majaw awng madang lam hte lu na hku re. Ya ngai dai ni, dai ni a ga baw hte ngai ne hku tsun yu gaw, hpaw rai na, shagrit shanyem ai, Yesu a sape ni majing anhte rai yang, anhte mung shagrit shanyem ai, shagrit shanyem ai rai jang gaw, anhte gaw Yesu zawn anhte gaw, anhte a asak hkrung lam hta, lam shara bawng galu kaba, gan ga, awng dang ai chyeju, anhte ndai lu na, dai ni anhte gaw, bawng ring ra ai. Yesu gaw shi shagrit shanyem ai majaw bawng ring ai. Nang a shi shakawng shadat ai nang e Karai Kasang hpe sha re ai, nanhte ni ga n dat yang gaw, nanhte a ma amyu myu rai nang nga sai kaw na shi shakawng sai nga gaw, shi hpa la myit n kam myit sai. Dai n re ai majaw gaw, dai ni shi gaw anhte a matu, Yesu Hkristu gaw anhte manu mana shagrit shanyem ai na, galu kaba na, bawng ring galu kaba na, mungkan sha hpe yawng hkye la na hpe mu lu hku re. Dai majaw gaw, dai ni, tsawra nu wa ni, tinang na myit masin hpe hkang lu ai chyoi pra ai wenyi ngu gaw, Madu Yesu kaw na Karai Kasang a mungga hte sha mai ai hku re. Rai nna, anhte gaw Hkristu hte sha arau asak hkrung na, mungga hpe hkrung na rai gaw, anhte Yesu Hkristu kaw tsun dan da ai mungga hte anhte myit masin hta sharawng nna sa wa yang gaw, anhte gaw bawng ring du wa na, dai majaw anhte KBC a ga baw e, Hpilipi hpung masha hpung laika hta anhte mu lu nga ai. Madu Yesu Hkristu hta anhte galoi mung anhte tengman ai ga tsun, anhte lam shagu hta anhte gaw kaba rawt nga na nga ai. Dai ni anhte mung Karai Kasang mungga hpe atsawm sha hkaja shagrit shanyem ai rai yang, Karai Kasang a mungga hpe n tat ai rai yang, anhte galaw gara mungga gara pawt du tim, Karai Kasang gaw anhte hpe karawt shaw ai nga nna, anhte hpe shaman chyeju, makam masham lam, shaman chyeju sha kaba magam bungli mahkra hta awng dan ai lam, hpe ndai hku chyeju hkam na re, ngu na ni ndai Israel hkrunlam tsun ai hpe tup tsun tim n ma sai ga re ai, ni ndai, Hpilipi hpung shan ai kasa Pawlu gaw, Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit nan nanhte hta rawng yang, nanhte gaw Karai Kasang a ahpraw nsam, Karai Kasang a kasha majing, Karai Kasang kaw na, ganda Karai Kasang kaw na, shum shi shum sha, nga mung nga ai chyeju nanhte lu la na, ndai hpe kani anhte gaw kaja wa shi, Madu Yesu Hkristu hta anhte mashakrit shayan yang, galu kaba bawng ning gan ga ai chyeju asak nna makam masham anhte n shut n shai sa wa ga, ngu na mung tsun mayu ai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw hpa baw nga ta na, ya, net anhte n-gu sara wa shachyen ya, Karai Kasang hpe nse hte, sumri hte, duriya hte, shat sheng hte, sumri 10 rawng ai nga, ya nang 10 rawng ai nga, 100 hku rawng ai wora pyi mu. 100 hku rawng ai anhte dum nga re. Dai majaw gaw, dai ni anhte mung, anhte Wunpawng shan gaw, htaw, majoi shingra kaw pra hkrat wa, majoi shingra, jai hpung jai, dang hpung jai, mi hpung jai, ning ya na yu hkrat wa re. Dai majaw anhte gaw, rau sha, chyu kaba langai chyu na yu wa ni rai ga majaw, makam masham hpe dai ni, nungdaw hte nungdaw anhte gaw, ndai hkum na kaba lung wa re, sa wa ga, ngu na mung, n-gun atsam jaw yu hku re. Ya hpang shingkang hku na gaw, anhte hpe asak hkrung ya ai Karai Kasang a n-ga, anhte mahkawng langai mi chyawm hkawn nna ngai hpungdim dat ai re. Anhte rat tsam na, i, anhte a, o, anhte a, chyu Wunpawng sha ni nga dai, hkam ai ni, shakawn na, Yesu Hkristu shangai hkrai hkrai hte shaning wa na, anhte hpe hkye la lu yang gaw, Madu Yesu na ningsin kraw lang n-ga hte rai yang, anhte yawng galu kaba wa na re nna, sakse hkam ai hte, Karai Kasang hpe hpang tsun sai gaw, yawng a hta Karai Kasang shangun ya ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe singhpan shalai ya ai Sara Htan Bawng hpe chyeju dum sai. Na la ni yawng hkra gaw myit n-gun lu na hpe kam ai. Ya ten hta jahpawng hpe hpung na matu, Shakawn Mahkawn hti hkum 45, awk 450 hpe mahkawn let, jahpawng hpe hpung na re ai. Dai hpang e, anhte a hpung up shara hku na, shaman hta hpe tsun let, jahpawng hpe hpung na. yubak nsin kata kaw nna anhte hpe hkye mai hkrang shaw la ai nawku hpung a gaw, hkye hkrang la ai Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra nghkawng nbai shawa myit hte chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a shada da rau dum rau hpawng hku ra kanawn masum lu ai lam woi ai mabyu madu ma sa awng dang ai chyeju lam ni mahkra gaw, dai ni Madu a man hta si chyam ai nawku daw jau ai hpawng hta shang lawm ai na a kashu kasha ginhka hpai hkra ntsa hta mung, buga hpung ting a ntsa hta, numsha ni yawng hkra a ntsa hta, ya gaw na a yawng du a chyeju hta, ntsa hta tsun nawng e hte nga nga lu ga law.